Ond cyw iâr sydd ar y fwydlen, Yn yndyfe? gwmws, a'r rhan fwya rhad o'r cyw iâr, sef yr, yr, yr adenydd bach 'ma, yr wings. A maen nhw'n ffasiynol ydyn nhw mewn bwytiau o ran, t'mod, ma' sticky wings, maen nhw jyst yn gallu bod yn ddechreufwyd, neu os ti'n cael digon ohonyn nhw yn bryd yn eu Mae hunain. pobl wrth eu bodde efo nhw, yndydyn? Odyn, odyn. A Maen maen nhw'n nhw mor... Maen nhw'n llawn blas hefyd, ydyn nhw? Odyn, fi'n timlo, wel gwell 'da fi yr, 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 y cyw iâr ar yr asgwrn, beth bynnag. Yym, ond mae rhein, yn enwedig amser ni'n ychwanegu cymaint o flaseiddiau eraill atyn nhw. Ie. Yym, felly dyma nhw. Yy, dyn nhw ddim yn disgwyl rhyw lawer, ond chi'n cael twb enfawr am llai na punt 50. Ma' hwnna... Waw, ma' hwnna'n grêt, yndyw e? So chi'mod, chi'n gallu fforddio cael tip 4, 5, 6, 7, 8 o nhw. Yym, dyn nhw ddim yn ddrud. Felly fi 'di dechrau ffrio'r rheina jyst fel maen nhw, s'im byd arnyn nhw, gwres bach isiel, Moyn tamed o liw, ond dim i llosgi nhw, wrth gwrs. A nawr fi'n mynd i wneud y marinade, felly beth 'yn ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i ddechrau gyda, beth ddechreuwn ni gyda, yr soy, sef yr, yr saws soy, soy sauce, a fi 'di dewis un tywyll fan'na. Nawr chi'n gweld lliw hwnna, mae gyda fi un fan hyn sy yn, yn fêc da, ond mae fe'n un ysgafn. Nawr chi'n gallu gweld y gwaniaeth, falle yn y, yn y gwydryn, falle bod chi'm yn gweld e, ond does dim cymaint o flas, mae'n lot fwy gole. So ddylai fe lan i'r i'r gole. O ie, dwi'n gweld. Chi'n gallu gweld? Tipyn llai o flas yn hwnna, ond mae hwnna'n grêt i ddod i dros ben bwyd. Amser dych chi ddim yn moyn e'n rhy gryf, jyst er mwyn rhoi blas hallt, really, ar y bwyd. Wedyn, at hwnna, fi'n gwybod checo beth yw'r rai, maen nhw gyd yn disgwyl yn debyg, olew'r sesame, sesame oil. Gwynt anghyffredin cryf, felly does, os na chi'n hoff iawn ohono fe, neu ddim yn gyfarwydd â fe, pidwch â dod i gormod, ond fi'n dod i rhyw ddoi llond llwy fyna o'r, o'r olew. Wedyn, hwn sy'n neud e'n sticky, llwch chi ddychmygu beth yw hwnna. Mêl? Mêl. Mêl Sir Gâr, Lisa Fearn, Mêl Sir Gâr yw hwnna, ie. Dim ond y gorau. Maen nhw, na, maen nhw'n gweud ti fod bita mêl lleol i ti, achos mae'n help gyda'r... Yr, yr, um... Cynaeafu? Ie, rheina. Ie, yr antihistamines, ife? Ie, yr histamines, ie, a mae'r polen yn dod o man lleol, felly chi'n... Joia ni brynu a cefnogi mêl Sir Benfro, ond Dwi erioed 'di clywed o'r blaen. Ie, o na, mae'n dda i ti, annwyd. So ry'n ni'n cymysgu yr olew, dodais i bach o finegr mewn fyna hefyd, um, ac fed, mae hwn yn debyg iawn i wneud fel saws barbecue. A wedyn fan hyn mae gyda ni paprika, nage paprika, sori, cayenne pepper, sef y pupur eitha twym, to, mae lan i chi pwy mor sbreislyd chi moyn nhw, a'r Chinese five spice. Um, nawr nage cyfuniad o bump yw nhw, ond maen nhw'n bump arbennig, okay? Ma, a mae'n blas aniseed arnyn nhw, felly Dyw e ddim at ddant pawb, ond fi'n hoff iawn ohono fe. A 'na be sy'n neis, mae popeth ti 'di ychwanegu fan'na i'r i'r fel arfer, falle os na maen nhw yn eich cwpwrdd stôr chi, ond unwaith chi yn prynu nhw, chi'n gallu defnyddio a defnyddio nhw, yndyfe? Ie. A shwt chi'n cael ryseit fel hyn, chimod, chi'n gallu cadw fe nôl ato fe. Lle chi ddod i hwn gyda chops, pork chops, neu gallech chi ddod i fe gyda bob math o bethach. Wedyn mae bach o sinsir ffresh gyda fi fan hyn, ond wrth gwrs gallech chi ddefnyddio sinsir powdwr, does dim gwahaniaeth. Ond mae, fi'n teimlo bod sinsir ffresh, mae e'n rhoi tipyn fwy o flas i'r i'r um, i'r saws. A wedyn, yn ola, fi'n mynd i ddefnyddio, yn hytrach na garlleg ffresh, jyst i gael dangos ni'n gallu cymysgu pethau lan tymed bach, um, past tro 'ma, past garlleg, rhyw un neu ddau ewin o hwnna. Neu to, os nag yw e gyda chi a chi'n ffindo fe'n anodd i gael pethach, chi'n gallu prynu, dangosai'r rhain, dodwn ni tamed, jyst yr powdwr garlleg neu halen garlleg mewn. A wedyn, fi'n credu bod popeth gyda ni fyna. Na gyd i ni'n ei wneud wedyn yw gosod hwn dros... Gallwch chi marineiddio nhw dros nos os chi moyn, ond i fod yn onest, na gyd ni'n wneud fan hyn yw creu rhyw fath o glaze arbennig i'r cyw iâr. O, mae'r arogl yna'n neis, dydi? Fwrw ti'n syth, on'd yw e? Ti'n gwyntio fe'n syth. Wyt. Um, nawr, mae'r fan hyn nawr, fi wedi dod i ffrimpan mawr fflat, a mae hwnna'n helpu oherwydd mae'n mae'r ma saws yn anweddu a mae'n mynd tipyn fwy sticky yn go gloi. Um, felly, oh, mae hwnna... Hwnna mor neis. Piti bod Mae'n gryf ddo, on'd yw e? Mae yn gryf. Smell of, smell of... Smeledi. Ie, smeledi, hei. Nawr, mae'r cyw iâr bron a coginio. Yr unig ffordd o ddarganfod os ydw e wedi coginio trwyddo yw i ddod i prob mewn, a mae'n gorfod cyrraedd rhyw 75 gradd Celsius. Ond does dim pob un â prob, felly Na, be fyddet fi'n ti'n gwybod. awgrymu? Wel, beth bydden ni'n awgrymu wedyn, achos y peth hefyd, 'dyn ni ddim yn moyn gor-goginio fe, neu mae'n sychu mas. Yym, beth bydden ni'n neud wedyn ten, falle tynnu un mas, cillad â fforc a timlo'r asgwrn. Os yw'r asgwrn yn ferw, mae rhaid bod e'n ferw, yy, dyle fe fod yn barod. Dyw rhain ddim yn cymryd amser mawr i goginio o gwbl. Fysa ti'n mynd jyst torri sleisen bach efo cyllell 'na? Wel, gallet ti, ond y peth yw, os ti'n torri sleised o'r ochr, Ie. falle bod hwnna wedi coginio, ond y tu fewn mae rhaid checo. So ti moyn mynd i'r canol? Agos, yn agos i'r canol. Wedyn, os, hyd yn oed os ydyn nhw wedi coginio, beth ni'n neud wedyn yw arllwys rhain mewn i dun. Symuda'r bowl 'ma lle bod yr camera ffili gweld. Um, mewn i dun fel hyn, a wedyn ni gosod nhw mewn yn y ffwrn am rhyw 20 munud tan bod nhw'n dechrau edrych yn sticky. Troi troiad bach iddyn nhw a wedyn mae hwnna, a dylen nhw fod yn barod. A mae gyda fi rhai fan hyn wrth gwrs sydd wedi coginio. Um, dwi, fe nes i goginio rhai neithiwr. Ac yn, os ych chi'n mynd i dwymo, ail dwymo cyw iâr, mae yn hollol iawn i wneud unwaith, ond pidwch â meddwl amdano fe fel twymo fe, coginio fe eto. Fel bod really? to yn cyrraedd 75 gradd Celsius. Ah. Er mwyn arbed i bopeth i sychu mas gormod, tro hyn fi wedi dod i bach o ffoil dros y top. A wedyn, mater o peilo nhw lan. Nawr, hefyd, mater o gofio, mae hwnna wedi cyffwrdd â cyw iâr amrwd. Mae hwn ar gyfer un sydd wedi coginio. Felly Ie, dwi'n mynd beth i yn ofalus. beilo rhein lan. Mae gyda chi ambell un fyna. Newn ni cael blas bach de Lisa, Ie. os fod hwnna'n iawn, tra bod ti wrthi'n gweini Chwarae fan'na. teg, ti di roi dan bach o, o disiw i ni fama, rhaid gwybod Ydw. dyn. Nawr mae hwn yn grêt gyda reis, ond really mae'n cael ei fita gyda'ch dilo, felly mae'n grêt gyda bach o ddail salad fel yna, a wedyn ni orchuddio fe gyda falle shibwns a tomato, bach o chilli os ych chi moyn, a wedyn os chi moyn orffen e off to gyda bach o olew sesame. A dyna ni, mae mor rhwydd, mor flasus. A, fel nes ti ddeud, mor rhad hefyd. O, mae'n mynd yn really bell, yn dyfe? Ti'n coginio ar gyfer teulu dros y penwthnos, unrhyw noswaith o'r wythnos, mae hwnna, a mae'n flasus, yn dyfe? Ydi. Pob oedran, fi siŵr bydd y plant bach yn licio rein hefyd, bydden nhw. Ie, cadw bant y space falle. Ie, ddim gormod. Dwi'n falch bod ti wedi rhoi un o'r ein i ni hefyd. Diolch, Lisa. Gwybod i stwff. Da iawn.